que la Autoridad de Mercados y Competencias de Reino Unido ha bloqueado la compra de Activision Blizzard por parte de Microsoft. Finalmente, y tal y como sospechábamos, el organismo regulador antimonopolio ha declarado que la compra podría dañar el mercado de juegos en la nube, creando un monopolio completo en el mercado. Y como ya sabemos, en el caso de que Microsoft adquiriese Activision Blizzard, alcanzaría entre el 60 y el 70% del mercado de los videojuegos. Y aunque Microsoft ha llegado a acuerdos con empresas como Nintendo y sigue intentándolo, de hecho con Sony, pues la investigación solo se ha centrado en los problemas de monopolio que generaría la industria de los videojuegos en la nube y en las consolas físicas. En definitiva, sigue habiendo miedo a que Microsoft no ceda los títulos más importantes de Activision Blizzard, Call of Duty, Overwatch o World of Warcraft, a las consolas de Sony.